Sebelah sono dikit. Jauh, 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 jauh. Tinggal si Surti nih. Ngapa lu? Mau bikin gua kejedot lagi? Gak, Be. Surti mau beli kopi. Kopi Babe kan habis. Iya. Awas, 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 awas. Eh, tangan lu! Ah! Masih. Eh, berhenti kamu! Memangnya kamu ketabrak? Oh, bapaknya Tisna. Silakan dilanjut. Mari. Nasi goreng ibu enak banget. TOP deh. Bapak gombal. Enggak, benar. Ini bumbunya apa aja, Bu? Cuma pakai sisa bumbu rendang. Ah, lagi, Pak. Cie. Iya dong. Ya udah, ayo sarapan bareng. Iya, Bu. Bu, akhirnya. Oh iya. Ibu. Masya Allah. Entis, entis, ah. Ah, Pak. Hmm. Bapak, nanti siang Ibu bikinin jus mangga kesukaan Bapak ya. Makasih, Bu. Iya, Pak. Bunga, kok makannya cuma sedikit? Bunga buru-buru, Bu. Takut telat. Oh, ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lagi, Pak. Ya. Kok balik lagi? Ada yang ketinggalan? Iya, uang jajan. Be, Aduh. maaf Be. Din kagak sengaja. Apaan sih lu, Din? Din mau pamit Be. Jualan. Ya udah, sana jalan. Assalamualaikum Be. Salam. Aduh, Din, gua kejepit, aduh, Din, gua kejepit. Aduh, Babe keluar dulu makanya. Tutup dulu pintunya. Lu geser dulu sono. Nah, gitu. Ayo jalan lah. Pelan-pelan, miring jalan lu. Awas. Gimana sih jalan ini? Ah, ribet banget nih punya mobil nih. Awas, tinggal mobil gua lecet urusannya. Lempang, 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 lempang. Ah, jalan dah lu. Sono. Pur! Kang Ijo! Pur! Mana tadi tuh ya? Oh, ini yang belum dilap. Kong. Aduh. Apa lagi sih? Aduh. Apaan sih, Bob? Mau pamit, Kong. Maaf, Bobby nggak sengaja. Yaudah, sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas lo, kena mobil gua lecet lagi. Udah sono dikit. Jauh, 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 jauh. Tinggal si Surti nih. Ngapa lu? Mau bikin gua kejedot lagi? Gak, Be. Surti mau beli kopi. Kopi Babe kan habis. Iya. Awas, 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 awas. Tangan lu! Ah! Bang, Abang nggak jemput Ani? Kagak, kayaknya dia masih di Bandung. Oh, Abang nanti tolong bilangin ke Ani ya. Bilangin apaan? Titip oleh-oleh. Kenapa? Abang nggak berani? Malu. Berarti Abang nggak berani malu. Ya udah, Tati nanti ke rumah Mama ya, Bang. Ya. Bang, tapi nanti ikan pepes pedanya jangan dihabisin ya. Kan lu biasa makan siang tempat emak. Iya, maksud Tati buat ntar malam. Ini jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak Pur. Ya, beta minta maaf. Minta tolong kakak ya. Mas Pur, lihat si Entis nggak? Wah, nggak lihat, Pak. Uluh, kemana ya? Ya mana saya tahu, Pak. Bapak tunggu aja di sini. Emang mau. Assalamualaikum. Run, lu bisa antar gua kagak? Oh iya gitu ya. Ya udah ntar abis lohor lu ke rumah gua dah ya. Gua tunggu. Ya, waalaikumsalam. Kopi, Be. Iya. Sur, bentar dah. Ada apa, Be? Lu hari ini ke rumahnya si Nurmala kagak? Nggih, Be. Tapi Surti nyuci dulu. Ya udah, ntar lu mampir dah ke rumah si Maya ya. Oh, ngapain, Be? Lu tanyain dah, dia hari ini ada di rumah apa ngaji? Emang Babe mau ikut emak ngaji? Kagak, cuma mau tahu aja. Babe kangen ya sama emak. Wah, ngapain gua ngangenin dia? Lagian dia juga udah ada gebetan juga. Ya udah sono. Nggih, Be. Lah, ngapa ke dalam? Terus naik. Aduh, Babe, kan Surti mau nyuci dulu. Piye to, Be? Mas Ojak, lihat si Entis nggak? Kan saya baru datang, Pak. Uluh, kenapa pertanyaan sama jawabannya kok nggak nyambung? Pak, saya boleh pinjam sepedanya nggak? Emangnya mau kemana? Muter-muter sini doang. Sok aja atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Tati udah dapat orang yang mau bantu-bantu kita, Mak. Siapa? Tini tetangganya Kong Jamil, Mak. Lah, bukannya dia kerja di Hong Kong? Udah pulang, Mak. Emang dia mau? Bantuin emak. Mau, Mak? Ya udah, lu telepon dia sono. Suruh kesini sekarang. Lu punya nomor teleponnya kan? Punya, Mak. Tapi pulsanya yang nggak punya.